2 seconds. ¿Están preparados? Son 2 segundos. ¿De acuerdo? So, it's going to throw a little bit water inside of this fine line to cool the fine line. But as soon as you throw all the bucket inside, you just count in 1, 2, and shoot. You just have one opportunity, okay? The temperature is get around 250 degrees Celsius, just 10 meters deep. Bueno, ¿están preparados? Les voy a arrojar un poquito de agua dentro del tubo para enfriarlo. La temperatura llega a unos 250 grados centígrados a unos 10 metros de profundidad. Hold on a moment. This is coming from the ground. ¿Y el tipo está para acá? ¿Metido para allá? Está dando vueltas. Ok, ready? ¿Preparados? 2 seconds. 1, 2. Oh. Excuse me. En este lado ahí no se puede estar. O allí o abajo. Yo sé que no es mal. ¿Se va a arrojar entero? Okay, ready? He's going to throw the water inside. One, two. Lo que yo te di. Yo no tengo nada que ver. Eres tú. Estaba funcionando hasta que tú llegas. Tíralo allá. I don't know what's going on. Otra vez ahí. He should step away. Ese sí va. Okay, ready? Imagine. Kitchen.